যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া হৈছে যে, ধৰি লওক, ইয়াৰ আগত কৈছিলে যে, মন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, গৃহমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, প্ৰধানমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে তেওঁলোকে পুলিচ ফৰ্চৰ অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি কৰিব পৰা নাই। বিভিন্ন ধৰণৰ কথা দেখুওৱাৰ কাৰণে ক'ৰবাত code of conduct ভাৰতীয় নাগৰিক হোৱা হিচাপে ক'ৰবাত আমি সেইটো মানিবলগীয়া হৈছোঁ। কিন্তু ইয়াৰ পাছত আজি ইলেকশ্যনখিনি যোৱাৰ পাছত, চৰকাৰ বহাৰ পাছত কিন্তু কাৰ্বিসকলৰ বা কাৰ্বিসকলৰ সত্তাৰ প্ৰতি যিটো বেদখলকাৰীৰ ওপৰত যিটো কথা দিয়া হৈছে, কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত সেই পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজিলৈকে চৰকাৰৰ পৰা কোনো এটা সিদ্ধান্ত লয়। হয়, আজি আমি বহিছোঁ, কিন্তু আজি বহিছোঁ, চৰকাৰে পুনৰ কিছু সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে, যিখিনি আমি যিটো ৰিভিউ কৰিছোঁ, ক'ত ক'ত কি কৰিব লাগে, কেনেকে কৰিব লাগে, ক'ত কৰিবলগীয়া আছে, গোটেইখিনি কৈছোঁ। সেইটোৰ কিছু আমাক সময়খিনি দিয়া হৈছে বা সময়খিনি লোৱা হৈছে। এই সময়ত যদি আকৌ তেওঁলোকে যদি নকৰা নহয়, তেনেহ'লে পুনৰ সেইটো আমি আন্দোলনৰ পথত আমি যাবলগীয়া বা নামিবলগীয়া, সেইটো আমি বাধ্যত আমি সেইটো কৰিবলগীয়া হ'ব। সেইটো কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা নহয়, কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা বা কোনো এটা পাৰ্টিক বেয়া পোৱা সেইটো নহয়। আমাৰ কথাটো হৈছে, আমাৰ জনগোষ্ঠীয় হিচাপে কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা, এই সমস্যাটো যিটো, এই সমস্যাৰ প্ৰতি মাত মাতি আছে, সেইটো যদি চৰকাৰ যদি গুৰুত্ব দিব নিবিচাৰে, যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, অৰ্থাৎ ট্ৰিপাৰ্টাইট টক্স, যিটো গুৱাহাটীত যেতিয়া আমি দিছপুৰত বহি পেলাই যেতিয়া আমি আলোচনা কৰিছোঁ, সেইটো হৈছে কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন। কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন লোৱাৰ পাছতো যদি বাৰংবাৰ যদি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছতো যদি আমাৰ প্ৰতি যদি বিশ্বাসঘাত, ঠগ বা প্ৰবঞ্চনা তেনেকুৱা আমি দেখা পাওঁ, তেতিয়াহ'লে সেইটো আমি বহি পেলাই আমি শান্তি বহি নাথাকোঁ। যোনে যি কৰক আমি নাজানো, কিন্তু নিজৰ ভূমিৰ বাবে, নিজৰ অধিকাৰ বাবে, নিজৰ প্ৰাপ্যৰ বাবে, নিজৰ সুৰক্ষাৰ বাবে যিকোনো পৰ্যায়ত আমি তাত মাত মাতাৰ কাৰণে, আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে আমি সেইটো আমি সাজু আছোঁ। Lasi amutpi alam abangke pini penang kachingvai alam dolo, kachethan alam dolo. Lapuson klempo, lapuson dampo, eviction notice pipo, eviction klempo, non nikep, non nikrepho puke hala ke pini penang an lam cheparai dolo. Ta halahai kacheparai alamthe rat aphan pen, rat pen chingki than pen hala ke ning cheparong meme, ning chepangsam me pu alam phurun batai kethom phli po chingvai lo. Nonsi, non nikep aphi to eviction klempo tangho, eviction notice pipo tangho, survey klembomlo tangho, court hai-etlo tangho, ahoklo tema laso kachesong isi hini chunbom tame, council pen halaso keklem kedam aphan abangke pini ladak kachechak la alam pen ke itum ning cheparong rei pu alam ave. Lasi amutpi abang itum ke pini chechak an alam tang an do pusitame non pini alangtum eviction ladak dak klemponpo pu nangpulo. Tame laso aphan nangchaklo ke. Ta keklem theklongle. Eviction notice piponpo pu nangchaklo ke. Ta halaso abang klempon theklongle pusi pini kopima kacheparai pon alamthe abangke halaso aphan ke neli ardi ingtungte. Nelitum ardi kipi ke sonvetlo. Ardi kipi sonvet alam abangke ilitum abangke la nikrepho apor mo pen Ingti sahun ingjelo, nikrepho apor angbong jongsi Karbi Anglong along thangnat ta jongsi keklem kedam theklongle pulo tangte Karbi Anglong along abang kachesong abang chengpon nangkokpo. Komat aphan kelangselet, komat aphan ining kedokde, komat asorkar aphan kapinrem, komat aparty aphan kapinrem kali. Laso akachesong aphan non abang nelitum iphu cheparpu ham. Laso kachesong ajoine pen komat avi bu nanglo, komat apran dam nanglo, komat aringso nanglo, komat aphan ari apet, komat aphan akeng apet, komat aphan pini an athurun e burun e atum sa akai dingpi pini akeng keng tekok keng tiki si kedo nangpo atum sa silo. Komat paheme nanglo, komat pachangre nanglo. Lasi laso aphan abangke pini laso kachesong aphan apu ingsamjin padamjoi pu hala abangke nelitum ke mentuni ta kroikre, alam jongjong kaningje lapu kali. Lasi itum ahin pen pirthe pini pi kacheparai pelo itum abangke emek hini pen hem ketong, emek hini pen hem kiru, emek hini pen kopima laso kacheparai Karbi arat atum aning kehang ateng jongsi keklempon, emek hini pen theklonglo pulo tangte la ning sampo amutpi alam abangke niphai ni nikrepho apor angbong jongsi keklem kedam theklongle pulo nelitum ahin pen abangke keklem kedampon abangke chengpon phitpo. Lapen laso along Karbi Anglong arat angkangpi kedo-an atum ta penang atum ke methang party ale aphan kalili kalanglang meme henono kaningje kapinpurtap kaningje tap atum dopiklo. Lasi halaso kaningje tap kapinpurtap kaningje tap atum jongsi alang komat abangphu lapuson pulo tangte badu abangphu noi jongsi klem thekthe, dam thekthe, arjap thekthe la kachesong aklam along akengpak dong-ek atumsi kalili kalang lam lam kaningje hem dojoi noi lamthe si engho chachimpuri. Kachesong amutpi abang itum kopima hala paplengpon nanglang, kichunpon nanglang, non ke ladak abang emethang akhei aman peng alam lerok, emethang akhei atum katherak meme alam nanglerok, emethang akhei atum kepho kachetong nang alam nanglerok pusi ladak abangke ilitum abangke kachelem lapen kopine kapangkre, komat tangka sika isi hini tangho pirthe lahai alam itum kamathai apor ta ave, lapen kelai apor ta ave. Sorkar atum election dokok choklo, election dokok code of conduct la abangke Bharat itum na nagarik, itum Indian citizen pu ahin mane konane pen ke itum abang ahin lake legally aron ateng dokoklo, halaso apor ke agari dokoklo, adriver ave pu hala ke itum laso gari aphan ingdoi chot ke itum damdelo. Election apor ke apor nanglelo. Ladak ma penang kaprek prek narrative ka-create atum si hala amutpi kaprek alamlo. Ilitum ahin pen ke la-an vetlo. Nikrepho apor angbong pen pini chechaklo, nikrepho angbong jongsi ave pulote nelitum aphan state government ta, state of Assam atum ta, people an atum chesongdet pu nangpu alam avelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai pen chenglok dak council members atum do-an ta nangtum pi apotlo chesongdet pu alam ta nangpu thai avelo. Amutpi alam abangke itum kopima kachesong ke sorkar state government cabinet a-decision kopima kedeng halaso alamthe pen ateng chesongpo, halaso ateng si arjappo, lapen anpar kopima alangtum nangpaklem nangtum ke aron ateng chesongpo amutpi alam ke hala cholo.